buria bwe television ya Ndizi TV nigo tugukwiraniria ng'ambia muno asoko genderera guturigiriria na gutusira kira rituko asemerubirio yaitu yonsi Chinsa merongebere bono onye kendegia korekanire asekenyurukiao ekiotagete utumanye asubwango mono abonda isi reke nambeye asesemiao enoti isano na ibere inya isatu isano nemu ibere isatu isano na isatu isano na ibere eyemo elioto akere n'abasaki baito baikasure na kubekora uboti ubwo asembeo emesa ya mangana Amayia ya Ndizi TV. Chinsa ni Ikomi chabo no maragoba chinga kingo kwaregania atuimanya mangana Amayia asenchera yo wenge chitariki ne 25 na ibere chomotenyo Ikomi omwaka wa 2023 letariane Dorcas Kemuma nani gotogo chikobwata nere Joshua Auta oyo okonyamanya asenchera yo manyerio nere Abigail Nyanchama ne chikone kinga amariogi amo ne chibicha awekire asenchera engekeranu. Unenchera ya moyo kugendera gosira abana banyaroka amona basubate asebinyoro niho ebyombe byasere wesoke au eryo kwenekinga abasubati basirirwe ekyombe kemo ikikimanyika inebuna mise president meyemo chobosongo nigo bono gyakoretege ikaro kyabo ase okoligereria nabo igo gukwanira ibuna barachi kwenekinga basirire abasubati asensemo yoborai ime yorogongo rwa Gusii nigo bono ekyombe kyo kyarikora una ere Hirari Omangi nabo igo nere Sairasi Kibagendi bono babekire chinkwano asenchira barachi kokonya abasubati elikwane kingango so ibare ase oborai nanene asensemeri yegesiasa Samarita ngoro kuna Jairus Kibagendi ndomo director we shirika korokumna million hats lero niko tubwate entunda yo mwerio ya community dialogues twaberito gutwara kurwa umutinyo katano mbaka bono twanyarira kwato kugamba amangana twaberito kugamba igoro ya women leadership ayigase Gusii eto imatenga Gusii eto yonsi piga iga tubwate omwamsi oyo mobieka oyoro mukungu besides women repelie reposition tengeire kando se abaswati ase Gusii tubwate murayo yo mobieka iga yabeire chabere chinga kichingie cyo konyara kobako kwebolia ningi kogera tutali gutwara abaswati ase chiobisi cheto ningi kogera tutali go bakira chikura igo twanyarira tokwato tokorigeria amangana political parties twaligeria gender equality and equity twaligeria amangana economy twaligeria amangana aitwaga mbarero environment and conservation mune affect abaswati aba kokoraki konyora ibiro gebya chiobisi chabo igo gantenga Gusii eto mwanya getinga abasubati baito niko babugate capabilities muna mundo ndebwensi konyara kobako ko service chiga na gotokonya ase egasiri babwente gotokorra abamenyi bensemo ya kyonganyo litukuri rero nibo baiturano mugoko maiga yo mo MCA we wode yo Ibrahim MCA we wode yo Ibrahim Ngubo kubwatirana amone governor ye county ya Kisii Simbarati amone kyombe kya USAID koene kinga abanyolira mache ase kubairanira amache ayo abeteka gosira ase gekakimwa koyomo kwetera go gusarika we chipapo chichari we ki amache ase chinka cyabo ringana n'abamenyi bensemeyo nigo batebuna ayigo bari no mugoko monene na kumwakera abukubakira barayabo ngambuye mono asokone kinga oba bairaniriye amache egento kyabeiro mochando chingaki amache ayo abeteka gusarika na kwirirana nyane bitina ase ebinyoro nigo bono babatebunga basabire kogendera gosira emirobere yonsi ere ase binyoro aho irikone kinga amagendero okorekanare abana inchi ase chinsemo chonsi ime yorogongo rwa Gusii Asa Marieta Nenkuruku Justus Nyabuto Umari Mugambia Moka Kiunganyo sublocation litukulia lero nturi no mogoko
ase amacha ya eboholi ito ya kiung'anya guchaka gokora gasi buya kero twanyora gokonya korwa ase county government ya Kisii inse burayi bwa simbarati mugabano ito no mu MCA ito Ibrahim Ngubo batonyorera rishirika rya USAID riachako guturekebishire pampu kwenye yasalikire ikorero buna tugukwana iga macha achire kira ensemo ye sublocation ye amacha ya igakonyeta abantu abange sana buna turige tunugura igekogera sublocation tubeka ina buna anje nguru kwene limabeya onde manager ya waracho wote na chira iga senge jogo kwa Kristo mushimi wetu Ibrahim Ngubo muse nero ntomanji chaiga iga yangu kwana na yaye ye aige tolese kiong'anyo water borehole yabeire yatokonyire ngaki entambe nande yachagete buna akake yari gusabwa abantu abake lakini gwikira bono gabuna ngukwana yasabiru chisabrocation ni sana nande ngusabu tole baka amacha itate nenire chingaki chintambe rachire togutacha ng'ega iga igonkoira neringe county government yeito ya Kisii egabana yeito simbarati boigo no mo MCA oito Ibrahim Ngubo mose asogwanchira na gotokonya amacha itagenderere ekoera konye twarwanire chisegi chinyinge roche nje ngoira neri ngambi ya mono mariete ngoro kusara kwamba komuko ntu ya neri ngambi ya mono ase ng'encho yanyarikaniro muratu ito ibwa amacha okorireki oimokire naende Omupolisi komanda we county ya Kisii Charles Kasesi kubwatirana amo n'abanyanyimbo bande litukoria rero nibo baika ase chobisi cy'abana bodaboda echo kirase omocho bosongo elio kwanekia engana ayo gose kwanekinga awa bakolire omosako ase chobisi echo ase kiri nigo abana inchi byakagerete ingana igo chobisi echo chiko tume kwabo be asane ne gwikirania ebikore ebyobosaria nigo bono babolire abanyanyimbo ase kerengo kiri kyobotuki kya DCIA kwenekinga ingokora bale obotuki elio konyora gose kwenekinga engane yo yachire korigererigwa Kasesi nigate baboigo nigo barachikubwatia amangana ayo agendrete ase abana bodaboda ababete bagosaganwa ase Chinsemo ime ye county ya Kisii niga yo akorekana ase omocho bosongo ase bono abana inchi baboliwe ko ripoti abana bodaboda bali bakwenekinga gosengo ngoikirani bali ebikore ebyobosaria. Report to members of public na some of you bodaboda wengine wanashikwa wanaletwa hapa pikipiki inakuwa detained na wengine wanachapa hizo tunapata report mingi sana. So sisi kama National Police Service national government hatukaa watu wakiwa na complaint kwetu mpaka tuchukua hatua vile wengine wamekosea leo wapi someka si kweli. So hiyo ndio ile sababu tumekuja hapa tujue kama kuna vitu vingine kama hizo bado ziko hapa. So nimekuja DCIO hapo hapa tuko na Deputy County Commissioner, tuko na Sifu Commander, OCPD, OCS. Sisi wote tuko hapa siku ya leo. So hiyo ndio ile sababu tumekuja hapa tuhakikishe ya kwamba kuna hapa iko very safe na pia DCIO anaendelea uchunguzi ya yale mambo yamesemwa kulingana na hiyo ofisi. Nakumbuka hiyo ofisi ni county government. Ni kweli. Kama mlipewa na county government utumie kwa kama ofisi yenu ya bodaboda. Lakini wakati tumesikia kuna mambo inafanyika hapa, hiyo ni makosa. Sawa sawa? So this year atafanya nini? Atafanya that they have been facing some punishments from the group or persons who are given that office by the county government. So those reports, we have been receiving so many complaints from members of public. So we acted on it and we have declared that that place is a crime scene. We cannot continue that way. We need to respect the law. And from today until the DCI complete investigations, that place remains crime scene.
Maiga yichi skuru gosiekwa na barokiwa koira na se Chinka se omotimoko omotambe nigobona baiboli baboriwe korene kinga nkolinda bale abana babo buya nabo igonko boikabale ange anene ase okubakwanira nakoba obosemya nigo igo aboiboli baboriwe kolikereria ase obwange inganingo abana babo bagotara nabo ase keriringani abana bande bagochiba soya ase chisagu chimbe ase abaiboli batamanyeti nigo kaukwana ana abariki bamangana omoteneneri wekyombe kya Young Democrats Aznas Nyaramba nigo boigo aboriri abaiboli korigereria ningo bagotigera abana babo ase Chinka kichiri bagosoka kwerigeria asikiria tayona nigo abantu bande babwate amagani amabe nabo igo barabase kwegeria abana chitabi chitari chingia. Nyaramba, mimi ni mwanzilishi wa chama cha kupigania haki za kijinsia na haki za binadamu. Huu wakati ni ule wakati tunasema ndio wakati mwafaka kama mzazi kujua jukumu lako, your responsibilities, what you are supposed to do, vile utaguide huyo mtoto ili by the end ya likizo ambayo ni miezi miwili na wiki mbili, mwalimu amekupa mtoto mwenye hana mimba, mrudishie kama hana mimba. Amekupa mtoto mwenye avuti fegi, mrudishie kama avuti fegi. Kama amekupa mtoto anayejua kuomba, mrudishie mtoto anayejua kuomba. So si wazazi wote, mtoto anapokuja nyumbani, chukua jukumu lako kama mzazi, muongeleshe, kuwa karibu na yeye na umuelewe. Kuna wale wanaokuja nyumbani kama watabalee wakiwa nyumbani. Ataanza kuwa na hizi relationship akiwa nyumbani. Jua anatembea na nani, anaelekea wapi, anatoka wapi, monitor saa zake za kutoka na za kuingia. Na 3, jua unaacha watoto na nani. Unaweza kuwa umemwacha mtoto ukifikiria umemwacha na mjakazi ama na kijakazi, lakini at the end of the day umeachia mtoto what we call a perpetrator. Mtu atakaye mnajisi, na watoto unajisiwa katika njia mingi. Kuna wale wakunajisiwa katika kimwili, kuna wale wa kiroho, na pia kuna wale wanajisiwa kiakili. Watawatch pornography material na yeye atakuwa amemuaffect kiakili. Atamudefile, atakuwa amemuaffect kimwili, na atamwekea maneno fulani ambayo sio ya kiungu katika akili na katika roho. So chunga sana unamwacha na nani, na tuchukue jukumu kwa pamoja, mtusaidie tulee watoto. Ekyombe ky'abasubati korwa se county ya Meru nigobe asokiri bena eri okorwa ebirengerero byabo igoro yo gwakwa isikoko mo gavana we county yo Kawera Mwangaza korengana na basubati ba se county yo nigobo no bateruna nigoba chorete Kawera Mwangaza eriko bakolera amagenderero ase county yo kohende goikaboni ganigo ataraikirani amagani yabo nigoba igoba sirire ogwakwa isikoko mo gavana yo ase baigo baboririe ebunge ye Senate kwene kinga nkoligereria bare engane yu asenchera engekeranu chinga kecho nigo baigo baboririe abarayi bande otiga weswanania ase abarai wose ase liberera ligendrete asensemo ye county yu ya Meru. She's clueless. It needs to be very clear that when we went to the ballot on the 9th of August, the year of 2022, we voted Kawera Mwangaza knowing she was one of us. We knew she was a woman by gender, and we supported her overwhelmingly because we knew that as a woman, she most sincerely understood the needs and the wishes of the Meru people. But the 1 year in office, Kawera Mwangaza has proven to be the face of impunity. Kawera Mwangaza has proven to be the face of corruption. Kawera Mwangaza has proven to be the face of discrimination. And Kawera Mwangaza has proven to be the face of disunity. And that is why together, we the women of Meru as a whole, today we support the impeachment of Kawera Mwangaza. I want to beg, and with all respect, to beg our Senate. We understand we made a mistake. We believed in Kawera. Today we have realized we made a mistake. She's not the kind of governor we expected to have. Please help us
to correct that mistake which we made during the voting day. Mero needs a CEO who can manage sustainable development. Ekiomegia abaigereri bo bwene bwanya bantu ase county ya Migori nigo geso kiribene na ukwanira igoro yabana abo baruse abantu bari babwate Chinsa moibere choro iboro ase babeire bakotigwa isiko na nene abantu ko bachaya ase kiringa nigo abantu abo babeire bako echaya mono nabo igononye na barokiwa bari bare ase ensemeyu ya intersex koirera no nyeno gotiga ase chiskuru nabo higo koirera maega ase nsemo ya masomo nigo bono bayeboririe serikali oyoso wagati na gokonya omochandoyu ase ogosomia abantu bonsi igoro yogotwara obwanchani gose yogotwara obwamatobuya oche ase abantu abo bare ase nsemeyo ya intersex nigo bono baganire serikali kobeka emiroberio na kwenekinga abantu bonsi ngotwara bare obumanyi boiseine obwabantu bari wate o Chinsa moibere choro iboro. For a long time, there are people who have been stigmatized. There are people who have been discriminated within the community because nobody or few people understands who an intersex person is. So it is important for us today, even as we mark this day, to encourage and create awareness among our communities, among parents with intersex babies, among individuals who are born intersex and have found it difficult to live a normal life. According to census 2019, we had 35 intersex persons in Migori and 1,524 in Kenya. But those are those who had, who are empowered at least, who came out. As a church, we don't isolate them. As a church, we don't talk ill about them because the Bible says that after God had created everything, he saw everything that was perfect. So we don't want to isolate them, we don't want to take them away from us, but we want to tell them that that is the way God created them. Omwanchu muri weta seni kya Ndizi TV oyonoro mwedio bwa manganama ya asenchera yo wenge korende chikoraga ense ya moya bono maragoba ayaigammo na yenda mange no nyanyora asenchera yo wekenanu amonere Evelyn Osero edia akumanye asenchera yo wekenanu nigo naringenere Joshua Auta oyo okunyamanya asenchera ajebi manyerero nere abiganya chama oineki anga kwanya chibichama na morioge awekeire asenchera engekeranu editoriane Dorcas Kemuma twara obotegereri obuya ime Ndizi TV na bwo bwansu bwo mu Gusii. Ndizi TV, Obwansu.